El siguiente programa es familiar. No contiene escenas de sexo ni de violencia. Los menores deben estar acompañados de un adulto responsable. Bueno, le damos la bienvenida a toda la comunidad que nos ve a través del canal Bioral Televisión en el programa Los Sonidos de la Tierra. Hoy tenemos un programa bien especial porque vamos a compartir un programa alrededor de la lutería con un gran maestro acá del municipio del Carmen de Viboral, y esperamos pues que disfruten y conozcan y profundicen un poco más alrededor de este gran oficio que es la lutería. Y para iniciar justamente, como es costumbre en el programa Los Sonidos de la Tierra, vamos a ver la sección La Trivia, la cual es una pregunta que les hacemos a ustedes para que en el transcurso del programa ustedes la respondan. No es posible vivir de esta manera, ni de la otra, y a decir me atrevo que en esta negra soledad que llevo necesito al instante una loquera. Bueno, y como les contábamos, hoy tenemos un gran amigo, músico, luthier, investigador de acá del municipio del Carmen de Viboral, que actualmente pues viene desarrollando todo su proceso de lutería y todo su trabajo en la construcción de instrumentos acá en el municipio. Él es Obdulio Velázquez y le damos pues como la bienvenida a Los Sonidos de la Tierra. Gracias, Alejo, gracias por invitarme a este programa. Bueno, y para que conozcamos un poquito, para las personas que de pronto no conocen a Obdulio, pues iniciemos Obdulio contándole como a la comunidad quién es Obdulio Velázquez, de dónde nace como este amor por la construcción y el trabajo con los instrumentos, y que la gente pueda pues como acercarse a esta historia. Bueno, yo nací en Medellín, mi padre es de Yarumal, mi mamá de Tulia, mi padre es fabricante de instrumentos o luthier como lo conocemos ahorita. Mi padre es el que empieza con el arte de la lutería, él solo sin ningún profesor, y desarrolla unos sonidos en los instrumentos muy interesantes y que me llamó mucho la atención y me ha gustado mucho el trabajo de él. Entonces, a partir de que él aprende la lutería, yo ya sigo con la función del trabajo en la madera. Le aprendí a él a través de ayudarle, de empezar a ayudarle a pulir los instrumentos, a dar acabados, y al inicio no fui muy enamorado del arte, pues lo debo confesar. No me llamaba mucho la atención, yo no entraba al taller sino a hacer mis pequeños daños, a mover maderas, ya después a los 19 años empecé mi profesión ya en la lutería, y como músico empecé a trabajar las dos cosas a la par. Empecé a trabajar la parte de la iniciación musical y la parte de trabajo en serio ya con instrumentos con mi padre. Bueno, Obdulio, y también como parte del recorrido en Los Sonidos de la Tierra, es que hacemos un recorrido geográfico, digamos, alrededor del tema que estamos tratando. Sería bueno que nos pudiera como poner en contexto un poquito dónde nace como este oficio de la lutería, por qué se llama lutería y cuáles serían pues como esos orígenes de este oficio como tal. Bueno, la palabra como tal viene de Francia. Lutería viene de Francia en la época del renacentismo, que los antiguos, la forma de llevar las noticias de lugar en lugar era cantándolas. Entonces ellos llevaban un aparatico que se llama laúd. Laúd en francés es L-U-T-H, lut. De ahí viene la palabra lutería, porque ellos mismos la tocaban, llevaban las noticias, llevaban sus músicas, y cuando se les dañaba ellos lo reparaban. Entonces a ellos les decían luteros, y de ahí se transformaba en luthier. Inicialmente esta palabra se le daba sino a los que tocaban y arreglaban los laúds, luego a los que fabricaban los violines, luego a los que fabricaban guitarras, y así sucesivamente hasta que llegamos a la actualidad, que cualquier persona que fabrique o repare un instrumento, no importa si es de cuerda, de vientos, de percusión, se le dice luthier. Solamente con el hecho de que tenga contacto con el instrumento, se lo repare, lo fabrique, sería luthier.
y para que también conozcamos un poquito lo que la comunidad piensa, cree o conoce sobre la lutería, vamos a ver en la sección La Voz del Pueblo justamente cuál es la percepción de la comunidad alrededor de este oficio. Bueno, la lutería, hasta donde tengo entendido, es la fabricación de instrumentos musicales de una manera artesanal. Y mi pensamiento pues acerca de la fabricación de todos estos instrumentos y la elaboración manual es poder rescatar todos estos trabajos y darle un valor tanto al artista como al artesano y poder dar nuevas oportunidades de trabajo y rescatar pues todos estos valores que no sean trabajos tan mecanizados, tan industrializados. Entonces me parece como muy importante. Sale el sol después de tanta desgracia, ya me alumbra la esperanza, nuevos sueños al frente por vivir. La vida trae momentos tristes y alegres, correré con un valiente y mis miedos convertiré en canción. Cuando todo parece tormenta y se nubla el corazón, atraviesa el camino mientras le interesa la sorpresa. Y si adverso es el momento y esperanza no aparece, no te plantes a esperar, echa tu semblante a andar y a volar. Bueno, hay un tema, Obdulio, digamos que en la mayoría de los oficios, digamos en el caso de la música, que tiene que ver como con esa forma como se transmite el conocimiento. En el caso particular de la lutería, ¿cómo es esa experiencia, digamos, por parte suya? ¿Cómo ha recibido ese conocimiento? Y también cómo se transmite como el conocimiento, cuál es ese proceso pues de heredar y de compartir como este saber alrededor de la lutería. Perfecto, Leo. Mira, te cuento, yo lo inicié por, como te digo, somos 9 hijos en mi familia y resulta que de los 9 ninguno se entusiasmó por el trabajo con la madera. Mi papá fue una persona que siempre tenía un temperamento muy fuerte y era eso lo que un poquito aislaba a los otros hermanos. Yo fui muy tranquilo en esa parte porque acepté pues que él era una persona con un temperamento diferente. No lo hacía de mala onda, no lo hacía porque no agredía físicamente a nadie. Mi papá no ha sido así, simplemente que de pronto en su forma de hablar es un poco fuerte, entonces distanció a los demás hermanos. A mí no me distanció. Entonces esa fue la forma de aprender el arte de la lutería en mi caso. En Medellín, en el área metropolitana, en Antioquia en general, no, escuelas de lutería no hay.
ahí el SENA vino con un intento de formar luthiers, pero desde la parte de violín, de arcos. Ya lo que hemos visto es que es necesario, que se ha muerto mucho fabricante de instrumentos musicales. Cada uno de ellos ha hecho una investigación en específico muy especial, y siempre he pensado que la obligación del Estado debería ser reunir esos saberes que tienen estas personas y comprárselos, documentarlas. O sea, yo sé que no hubiese sido difícil, se ha muerto mucho fabricante y se están muriendo mucho fabricante que ha desarrollado unos conocimientos en específicos y con mucha importancia y relevancia para el arte. Lastimosamente se han ido. Entonces, en este caso, hay muchos fabricantes que no han dejado herederos, pues aclaro. En el caso de mi padre, yo soy su heredero, entonces en mí está depositado el conocimiento de él y lo que yo he desarrollado. Ya es mi obligación, siento que es mi obligación de transmitir este conocimiento a las nuevas generaciones a partir de talleres particulares, a través de alfarería de sonido. Siempre hay que buscar los mecanismos, pero pienso que es una obligación de nosotros tomar conciencia de compartir este conocimiento. Alrededor de eso, pues les vamos contando a la comunidad que hay una idea que venimos pensando justamente alrededor de generar un espacio, pues, y un primer encuentro justamente de luthiers como del Oriente y también pues de otros lugares que puedan como compartir justamente este saber. Hay algo muy particular de la lutería, y es que, digamos, el trabajo es con un material vivo, ¿cierto? Que es la madera. ¿Cuál ha sido como esa experiencia y qué podemos hablar, Obdulio, un poquito? ¿Qué materiales se utilizan? ¿Qué tipos de madera? ¿Y cuál es como esa relación directa como con la madera y con el material? Perfecto. La madera que utilizamos siempre va a ser madera seca. La primera condición es que sea madera seca para que el instrumento después no se nos dañe, no se nos raje y nos perdure en el tiempo. En los acabados es más amigable cuando es seca la madera. Normalmente utilizamos en la tapa frontal, que es esta que tenemos acá. Esta tapa frontal siempre va a ser una madera importada. En las laterales, que son estos se llaman aros, estas dos partes se llaman aros, y esta es la parte trasera, debe ser de la misma madera. Tanto los aros como la tapa trasera debe ser de la misma madera. Entonces, en este caso se llama teca. Acá siempre utilizamos teca, cedro, utilizamos palo santo nacional. Hay otras maderas importadas como el palo santo de la India, el palisander, el arce. Hay muchas variedades de maderas especiales para instrumentos. En Colombia, por ejemplo, utilizamos el cedro, que en la mayoría del mundo lo utilizan nomás para esta parte de acá que se llama el brazo. Nosotros lo utilizamos para hacer todo el instrumento. El teca no está certificado, por decirlo así, como una madera especial para instrumentos, pero también es como ir rompiendo esos mitos que hay con respecto a los mejores materiales para la fabricación de instrumentos, que es, cada uno de nosotros estamos haciendo una investigación. Entonces ya puede ser en teca, puede ser otras maderas que acá utilizamos para mueblería, podría ser un pino ciprés, podría ser mucha cantidad de maderas que tenemos acá. Y aparte de eso, les cuento que el teca es una madera que se siembra especialmente para cortar. O sea, no la estamos haciendo un daño al bosque, no vamos a ir al bosque a tumbar una madera nativa. Es una madera que se está sembrando para el consumo, digámoslo así, de diferentes usos, como muebles, barcos. La teca es muy conocida en su uso para los barcos. Entonces es lo que utilizamos normalmente. Bueno, muy importante esa parte, porque también, además de ser un oficio, hay una conciencia, digamos, y un respeto también como por el ambiente, pues, y por el medio ambiente, y creo pues que eso también es como fundamental del oficio. Y ahora, pues, como parte de este programa Los Sonidos de la Tierra, hay una sección que ustedes ya conocen que se llama Alfarería de Sonidos, que justamente le da el nombre por el proceso, pues, de la Escuela de Música Alfarería de Sonidos. Y en por primera vez, en la primera temporada, venimos desarrollando justamente en compañía y toda la guía, pues, de Obdulio Velázquez, un proceso, pues, de formación con unas primeras semillas, digamos, dentro de este proceso de formación alrededor de la lutería, y vamos a compartir con ellos un poco su experiencia y su forma, pues, de acercarse justamente a la lutería en la sección Alfarería de Sonidos. Me llamó pues como la atención conocer cómo se fabricaban los instrumentos que yo pues toco. Entonces resurgí aquí tomando tinto cacho. Yo pienso que es muy importante que este conocimiento que tiene don Obdulio
se transmita a nosotros, y entonces es por eso que tomé la iniciativa de ingresar Y como para que al perdure, taller. para que perdure en esta época de la industrialización. Se Eso. está perdiendo ya mucho la cultura de hacer todo a mano, entonces... Ajá. Lo que más me gustó inicialmente es que arrancamos con el hacer, el fabricar, no fue pues como que venga, charlemos, perder el tiempo, no. Inmediatamente fue arrancar a hacer el instrumento. Me parece, quiero resaltar que don Obdulio no se guarda nada, no es una persona de secretos y recelos con este arte, sino que entrega todo de sí para que nosotros tengamos el conocimiento. Bueno, estos son justamente dos de los instrumentos que Obdulio fabrica en el taller de lutería, y pues para que también conozcamos un poquito como toda esa gama de posibilidades que se pueden hacer desde los instrumentos musicales, pues que sea Obdulio el que nos cuente un poquito qué tenemos en estos dos instrumentos y qué otros instrumentos podemos fabricar, Obdulio. Bueno, este instrumento se llama cuatro. El cuatro es el de los llanos orientales, colombianos y venezolanos. Este es un charango, un tipo de charango que se llama yacuchano del Perú. Por acá está la guitarra que ya vieron. Por acá hay una forma de guitarra rarita que se llama guitarra viajera, que es una guitarra pequeña para ser más fácil su traslado y transporte. Pues instrumentos, esta familia de instrumentos entra en la familia de cuerdas pulsadas. Todo lo que ejecutamos con las manos así serían cuerdas pulsadas. Hay otros instrumentos que son los de arco, los que tocan así son los de arco. En esta familia de cuerdas pulsadas hay muchos instrumentos, entonces está el cuatro, la guitarra, y son todos que podemos fabricar aquí en este taller. Está el tiple colombiano, la bandola, está la mandolina, que es de origen italiano, el tres cubano, el cuatro puertorriqueño, está también el ukelele, que ahorita está muy de moda, es un aparatico pequeñito. El bajo eléctrico, la guitarra eléctrica son instrumentos de cuerdas pulsadas también, o sea, hay una gran cantidad de instrumentos. Digamos, dentro de la lutería, no sé, Obdulio, está bueno, estos instrumentos de cuerda pulsada, también están los instrumentos de cuerda frotada que les mencionaba ahorita, el violín, el violonchelo, ¿cierto? Y dentro de la percusión, digamos, dentro del trabajo de lutería, ¿ha tenido algún acercamiento como en este oficio? Sí, lo he hecho, pero es más como un trabajo de investigación y como acercar también, de aprender un poquito para acercarlos a ellos y facilitarles la fabricación de cualquier otro instrumento. Por ejemplo, en la percusión hay unos instrumentos que llaman el cajón peruano, el cajón flamenco. Hay otros instrumentos que son portables, que se están utilizando mucho ahora, que no están utilizando el cuero. Entonces, en la conga, por ejemplo, se hace un aparatico que se llama laptops conga, que utilizamos triples y damos el sonido igualitico en la percusión. Ajá. Bueno, y para que continuemos escuchando un poco cómo suenan estos instrumentos, vamos ahora a nuestra sección Territorio Sonoro. Hoy justamente vamos a tener uno de los ensambles que viene liderando Obdulio Velázquez en la Escuela de Música Alfarería de Sonidos, y vamos a ver justamente en esta sección Territorio Sonoro cómo suenan parte de estos instrumentos y cómo está sonando justamente el ensamble. ¿Qué vamos a escuchar, Obdulio, ahorita en el ensamble? Bueno, ahí tenemos un repertorio, estamos ensamblando música. La idea es ensamblar música de todas partes del mundo porque no es enfrascarlos a ellos en un solo tipo de música. Entonces vamos a escuchar una danza que se llama Danza Poli, que es una composición que hice, y otra canción que se llama Canto al Sol, que es un sanjuanito. Entonces vamos con estas dos primeras canciones en Territorio Sonoro con el ensamble Alfarería de Sonidos.